Kapitan Inteng! Ayan na dayta, Kapitan. Ayan na. Ay di mo birukan ni Kapitan dito tersinak tawan ditaw. Ayan na, kunak. Ay nakabadong. Ay. Uray no baliktad amin alamisaan. Kas kada tugaw dito tersinak. Awan makita kapitan dito hoy. Apay ayasap sa pulam. Apay di na amaw, nga daga apa ni kalsada. Adaya. Iso nga ron nga agtataray dagiti tattao, tamapanda agusyusaw. Isuumat lagayam anakitak at maray ang nagpaamyanan ni Marituyang. Ayan na, ayan dayta, Kapitan. Tamapan na nawain dagiti agaapa dita. Ay, jak amaw, no sa di, no tinapanan na. Ayan tal na kayo, nada kayong agaapa. Sumartin kayo na. Ay, si Kabadong! Anya tang aramidom kita tenga! Kaya mo, kasi kape apaan na! Ananawain nga ron dagiti agaapa. Sakot tiyaga nanawa, tawang mo niya, Kapitan Inteng. Agyan na naing pa man ako na kaw! Siya tiyaga nawa ko na kay. Ay, sumartin kayo na. Hintay kayo ba'y? Namakiblang dito ay si Kalakay! Umay ka dito ay kasaan tapi analpas ang nagpinungan! Hoy! Stop! Look and listen. Saan ka man nagpating nga dito? Si kaman lang ang tipungotak. Anay, daw. Ay, di na kalaman na pungutin na. Awan mo't basol ko kada kayaw. Kaman lang ang tipangidas anak itipungtot ko! Anay. Ay, di na pungutin na. Pag sinsindublatan dagmalangan na pungutin ay. Anay. Nagko na ngamin kan ka nga aganawa ka. Anya nga ita, sikat pinungot-pungot da. Ayan na ikaw. Kita magkidinod dapat na bati abukaw. At dapay may, Manupay. Sila naman. pagbilangan na kit din itibuok ma. Ay na. Nagsakit mo ganti mapungot-pungot to yan. Ita amo monterek na ti mapunga. Ay, una yan. Andan sapay karamot na dahil rupak. Nagapgaskait. Saan amatablan iti karamot day tarupam tanapuskaw. Ay, unay kamutin to yan. Nalabas ka mo agsasaw. Anya, mapan ka pa'y aganawa iti agaapa. Apay, adapay aga-apa ya. Kas kalagdada mo. Kano inal daw nga agaapa dito'y barangay tayaw. No saan adagiti babay tagpipinungaw. Dagiti lalaki tagdidinanaw. Nalalaingak kami ti sika. Nagkunamot ka. Kuna ka. Uray mampay sika ti chiptanaw. Nalalaingak latang kami ti sika. No talaga mo't lang na lang ka. Agdinanog taman nga raw. O sige, agdinanog ta. Makita itan no sino kadata ti nalalaing. Umasidag ka nga raw. Sika ti umasidag. Sika kunak ti umasidag. Sika kunak. Takrot ka mat gayam. Di mo kaya ti umasidag. Sika kiti ati takrot. Tadi mo kaya ti umasidag. Haw, imasidag ka kaon. Imasidagak matan. Hay, saan kayo aglaban ah? Abay, saan tatabataw? Kaya't mi nga ron ti agdinanog. Adak dito, yung aganawa kada kayaw. Nay, saan ka mapandita nagtengan niya? Makadandanog ako na talaga. Sika man langan ti umuna adanugak. Alday ka, nay. Ay, saus, siyang matinti dinalog yan. Nakabasol kan. Apay nga na nagpating nga ka, tatabadong. Ayan ngamin ayan ni Kapitan nga aganawa kadagiti agaapa maray. Kunak matan asaan nyo asapulan kanyak ni Kapitan. Tadyak amo ti ayan na. No adaga pa, pulo sadyak makita. Aglamlamang samag. Ay, saan nga ugali ni Kapitan ti aglemang. Kakaasi ni Badong ko para anawa kadagita nga agaapa. Jak nakita, nga misumot ka no ti pinungot-pungot dagiti babay ang nagaapa di tamyanan. Kawun may dandanin na ibos jay na impis abuok na. Kaasimot nga rod ni Badong Maw. Nakaramutan to pa yarupa na. Ay, nagsakit ano kasta? Nay mare, ni Badong mo day ta sumungad. Ha? Apay ngay. Kaslalimtag mo yung mata na. Damahagam akan kwa na no apay. Apay ba daw? Anya tinapasamakan ka? Ay, naganawak lang, mate. Siyak pa'y tinaraman da dinanog.
Naganawa manin gaya, maray. Ay, agin lalaing kanto nga main. Aw, anya nga ita. Adamanin black ay ba? Inteng, pangipanam iti day tapungan ken ulas. Di ta sirok ti manggata iredep ko biit. Biit ko nam, ngem agmalmalem ka maturog manan ijay. Nagmayat ti maturog ta presko ti angin. Ken kalkalpas ko anangan. Mayat abiyag. Nga, apay, awan aramidam? Anya ko mga ti aramidak. Ay, turog kala aturog. Italaeng. Anya nga italaeng. Inaldaw amat maturog ka. Sapay ijerwar ti kayat mo apagturugan. Napariir nga rin. Inak maturugon. Badaong! Badaong! Ayan, Mau! Adak dito'y salas. Agin nina na. Ay na! Abaya. Adaga pa di tadaya. Adda manay. Wan! Dagitay manen babaeng agpipinungaw. Dayta ka nga may tipakalaan na. Nukasta mahilig na nga chichismes. Hey, Nana, apayatim makder ka. ay kat mapa nakaganawa Ay saus! Mapan ka manen agin lalaing nga aganawa. Si kanto manen ti pungutan da. Mapan ko ayaban ni parenteng. Tay so ti aganawa. Nasay-sayapay. Parenteng! Paray! Awan ni hanggal dito yung paradaan, may. At daga-apay jay laod ko araw. Apay ngay bagam kanyak. Ingkay baga kini angkel ko, Isungarot a berbero kahit ang amawam may. Antay di balayda, Ingkaya ba ni di balayda? Mala, tayo na kaya ba? Parenteng! Paray! Ayan, Mau. Nagururong mo dahil ito kong paray. Paray! Paray, agring ka! Ay, una yan. Nagrigatin na ringain. Paray! Agring ka na! Paray! Agin lalaing nga gaya. Ano ikaw? Apa sinipan na ngay, paray? Pudno asim mi patak. Kunak no tagtagain na pladay jay. Ayun ay kamutin, paray. Sinipat nakpay, mate. Basta di naksipsipatan aparay ta nagtagtagain na paklaan. Ayun ay ay. Napungot-pungot kung nakaramutan naklang araw dahin. Sipatan nakpailang mo, paray. Awanin ti itsura na dahito rupak. Nagbalinay na punching bag. Ada kanu nagaapa di talaot kung ni pari ba daw? Italaang anaamwam. Nakaturog ak ngaron. Ay, tapno ammom inteng. Inaldaw nga adda aga-apa dito barangay tayo. Ay awan mati amaw. Gapo, taday talamat maturog ti araramidam. I-display pa ti pan naturog mo di tarwar. Ay, kababain nga ron. Nakita pa ni pari ba daw? Ti mas nakababain, tinungpam ni pari badong. Kat ririingan nakalaang may. Kwa, nakiktutak ngamin. Umay nalaka no ibaga nga adda aga-apa ijelaod. Ay, jak ipalubos nga adda aga-apa dito'y barangay ko. Kahit anya nga ron ti aramidam. Di anawaak ida. Ay nasaya at mat. Tan nakapanunot ka iti kasta. Ay, masapol ang may sardengan ti panagaapa dito'y barangay ko. Kaya't kung nga agtali na, dili na kan kapya dito'y barangay kabildata. Saan da kun nga ayab-ayaban, nukas ta nga daga pa, maray. Tapay ngay. Di mo ka di kaya ti aganawa. Ay, saan ko trabaho taga na anawa, maray? Sa bagay mo't di Napan ko rin ni parenteng. Kung nakasaan nga, turog-turog, tanas ka na mapanaganawa, nukas ta nga daga pa. Kaya't mo asawan, maturog laang ni Kapitan. Kitwain, agpog-pogaw nga gururok, iya sirok ti mangga, maray. Ay, na yan ni Kapitan. Saan ka da yan, nalalibta ka nga misaw, maray? Awan, Iso nga no at daga pa, amuyaw, no asino ti biro kanyaw. Ita
Daman pa'y anatal na daytoy barangay tayo, Maray. Win nga rod, Mare. Awan matan tinadamag ko ang nagaapa. Talaga nga awanon. Naumamot siguro adagiti agpipinungot a babae. Uray mo't siguro dagiti lalaki, Naumadan nga agdidinanog kan agkikinog tar. Mayat met gayam no natal na daytoy barangay tayaw, Maray. Ay, pudno day ta, Mare. Awan, ti agnernerbiyos. Kun makainanamat dagiti barangay officials tayaw, nang runa ni Kapitan. Win agkoy-koy ita dagiti kakagawad. Ni Kapitan ngay, Maray, sa dino ti ayan na. Kung nakasaan amat maturog. Uray no awan agaapa. Asaan lata arumbeng amaturog. Tadi mula amaw no adakela at ngagpipinungaw. Win kano adakla at ngagdidinanog. Nga rod, Maray. Ay gayam. Napan ijay bangkag ita ni Badong. Ay nasaya at Mare. Daytoy ti pagsayaatan na no natal na ti barangay. Awan ti gulaw. Amin a panunot dagiti tao. Natal na! Apay nakapanimid ka dita. Si Kantupay, nakapanimid ka, mate. Di natultuladan, Tultuladan kaya, mate. Agpampanimid, Agpampanimid ka, mate. Kaya't ko nga rod mati, agpanimid. Ay kuarag, tumakder kayo dita. Apay na. Ada aga-apay yung sintraw. Oh, tumakder ka no. Sakit din ti baon ma, Si kan ati tumakder. Ne, anya pa'y ngay ter aramidan niyaw. Tumakder kayo na, tayin kaya ganawa. Apay na garo kitang tao dito yung kalsada. Anya ti mapaspasamak. Nay, agdidinanog kayo matay. Antal na kayo! Makaraman kay kanya! Gani, Kapitan. Ay, dumanugan! Sikati dumanog! Sakit ibubut nga mo! Anay kaw! Anay! Ay, sus pa! Apay asak din inanog yun Ay, ay. si kamating tinadanog da! Ay, abay ngamin atiming nga kamat! Ay kaiyali kakanak mo ta. Dinanog yun dito kumpare ka! Da kayo man tidanugag! Pe! Anay ko pala! Anay. Si kamating tinadanog ko pare! Ay, unay matan! Anay ko! Talpas ka nun dagiti aga-apa. Amo ka. Tumakder ka nga rod ditan, Si kapay ati umuna tumakder. Ay, saan? Si kati umuna tumakder. Di oray awan ti tumaktakder. Ayan na ni parin tayong baray. Ay, Apay, adamanan aga-apa. Kunakpan no awan aga-apa itan. nituyang kumaray. Apahin nakmutain. Anya. Kapitaw! Tano saan? Makaraman ka kanya! Ay, sus. Agungungutin maray. Ay, antaray kan, ingkan. Ay, narigad gayam no nituyang ko ti mga pakanyak. Nas ka na makitak ni parin tayong. Taiso ti mga nawa kinituyang kaw. Ay, ingkan, kabadong, nakaungutan iti husto ni Marituyang. Ay, tatabadong! Nalaing kang aganawa. Ngam di mo maanawa ni tuyang mo. Ala, agpaarayat kan. Ala, sigay! Diton, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junren. May sapang ay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Ayaman kami, itingkay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay kwarag. Dito'y paimot ayan ti siga ti nakapir dyan. Dito'y tricycle ma. Ay,
Jak man ang mau tatabadaw. Kelat matlata na si Mardang dahito tricycle ka. Ay, delikado ta dituin ah. Kita ang daw masidaga kaslasinaw. Ay, sas, pinagmaskuladon. Ay, maminsan na talaga kidagin akit. Maulaw tan. Nay, apay amapan ka iti malikudak. Ay, nakamamak. Agkutukot na ito'y tumangkaon ka po iti nervyos ko araw. Hoy, da kayo adwa. Ay, Apay nga da kayo dito yung teritoryo. Ay, kuha nga min, sir. Lakay mo't gayam da ita kaduam. Aglemlemang kan samet di talikodan da ito yung kaduam. ay, saan mo't sir? Apay, saan yung nga mo bawal ti dayo ditoy? No adaw may adayo ditoy. Matay. Ay, sas, mabalo kan din na oras to yan. Kasano dahi tan tatabadaw? Patayan datan samot tayo. Sapay jak pa'y nakaasawa. Hoy, taga-ano kayo Ay, kwarog, ibaga mo na. Ay, ijay kami kabildatan, sir. Kabildatan? Kapitan yun ni Kapitan Enteng? Wine, iso ti Kapitan May. Uncle Kao. Isugayam ti Kapitan niyo. Ay, Ket no gayem ko ti Kapitan niyo. gaya mo ni kumpare ngayon tayong sir. Amum no apay naggayem kami ha? Ay, jak amaw, mabalay na mamuan sir. Naturad ngamin ti Kapitan niyo. Naturad? Ay, kwarog, naturad ayan ang kilmaw. Ay, siguro Naturad day jay a tao ko nakada kayo. Saan nyo apadpada sa nalukuhan ta naturad? May turid na ti pumatay. Kahit mabaling kami nga rodin nga agawid, sir. O sige, yawid kayon. Ket ikumustadak kini Kapitan Enteng. Tuya, nasiputan ka din na nagbalin na naturod ni Parentine. Nagkuna na turod ni Kapitan. Dahil man lalaki na sa laumi ka di kwarog at taga-kabangi mga barangay. Kasano kumaan na turod ni Kapitan? Ket kabutang nantupay ni Maribanang. Ayun na niya. Maminsan laeng asitsit ni Maribanang. Agtartarayon nga gawid ni Kapitan. Wine, malagip kaon. Kitaan lang ni Maribanang. Agtulnugan na dagos ni Kapitan. Wine, naturod ka daw. Katakrutan mo gayam. Kapayakas talaunay ti panagkatawam. Katawa ka. Takrut mo gayam ni Parentine. Kunada naturod. Katawa dita. Katawan danom apaginaw ka. Apay, naibusin na yan, sinakdo. Naibusin na. Iso nga niya pa'y latar aramidom dita. Mala, mapanak sumakdo nga roday, to yan. Kalpasan na, mapan ka mangayaw iti pagsungrod ka, wan. Wine, aramidag kita ngayon bagam. Ha? Ay, magsasakdo ka rin, pare. Kita manakaigamak ito pat ang nagdadakalatin ba, pare? Damagan pa lang, Mike. Ay, agasa mo dahi taupat nga at timba nga awitam. Ay. Di may sa susunay, pare. Oh! Diyan dua, awitain, dagiti dua nga imak. Ha? Na. Kasano ngay mo di may sa? Ay, awitan mo nito yang mo. Maibaon mo ayaw mo dahil, pare. Ibitin ko na, dito'y tanggad ka. Ay, sus. Unay mo daytan. Panang parparigat mo iti bagay mo. Ay, aguri ka. Ay, paypayapayan nakbot ni Banang. Nako. Ay, mabalin asyak pala ti umuna asumakdo pare. Tani, agdardaras ngamin ni Banang. Ay, kituwi na, pare. Dahil talaga yan. Mala, darasem, tamangan no surutin na kamanay, niti balunay. Kabutang nakansamot ni Kabadong Maray. Ay, katwa na maray. Apay, italaang anaam mo maya. Padasan na tiyagsadot-sadot, tabas-sibasag iti pinalsay. Ay, kastamot laang ni Kapitan. Kabutang namot laang ni Maribanang. Ay, talaga na ungatakin ni Badong kaw, maray. Isumot dayjay ni Badong mo. Magmag na likudan ti balayaw. At dan sa papanan na. Unag paisaw. Kita maray. Siput-siputan na no, at da makakita kan kwa na.
libasan naksa manen da abadong payman ha. Agawid kan? Won maray, libasan nakmanen ka, ni badong ka. Sige lang, Tuyan. Makistorya ka kini Marikuanan. Tagkapa pa na. Kita kami kini parenting ita. Badong, sa dino ti papanam, ha? Tuyan, adda ka mo dito sang wanakan? Kag, Adda ka lang ito igitersita ni Marikuanan. ag suble kayo nag. Kano kagap-gapok ni tao nagtibalay. Nangag mo timbaga, Ay, sabli akong Tuyan. Ay, unay kayo din ay. Agbanikas ka man ay. Aray, kung naman naturid ka, Ay, naturidak mo nga men. Siyak ti katuturidan ang nagbalin a kapitan dito'y kabildatan. no naturid ka, apay ngay nga ro da kabutang mo ni Antibanang. Oho, saan mo't Maminsan nakalangayaban, agtartaray ka na mapan. Kwarog, amom nga men. Ay, sus, dahil man ang diantay. Agpaypayapay manan. Oh, itam, agpaypayapay lang, nga mabutbutang kan. Nasingput ka na ano sumatkit din ni antay. Apay nga ro da kabutang mau, Kwa, kung naman si kati katuturidan, ha? ang payapay lang ni Antibanang, agpigpigar-garakan. Ay, kaasimot ni Kapitan. Imal-aldawan nga agbalbalsig iti pagsungrod da. Ay, kasya talaga dahi ta kumparay, maray. Kasla kayat kun apatsir nga under disaya ni Kapitan. Anya ti makunam kabadong. Talaga mga mingander di saya dahi ta kumparay. Kat si kangay, kabutang mo kadima ni tuyang mau. Nagkunaking kakabutan ko mabaray. Ay, ha. Ay, sus, di gaya mi pagpagatang ni tuyang ko arikado maray. Ay, darasam, lakwan na ko na. Asing kinso ka maray. Ay, wan, mabit laang ta mga laak. Oh my God na! Ay, mari darasam agungutin ni tuyang kaon. Wan, atoy, atoy tikat gatangam. Nagrigatin ti maong tanaya. Matuy ti bayad na maray. Indakaon! Ay, ura, yung pay na ito bariyam Mas dahawak man kagawad. Apay nga ta kino na jay siga lalaki at taga kabangibang a barangay anaturod kano ni Uncle Kao. Kasta, ti kunada. Kabutang da kano ni Uncle Kao. Naga na lang kano kat kabutang dan. Amangan mo't no sa bali a Kapitan Enteng tinakdakamaten da. At dayamot sa bali a kapitan ngagnagan iti inteng. Amo mo ti amin diti lugar tayo, akabutang ni Kapitan ni Maribanang. Kasano nga ta nagbalin na naturod ni Uncle Kao kadag iti taga sa bali a barangay. Basta ti amok, agpadpada, dakabadong kan Kapitan, akabutang dati asawa da. Ha, kita ma. Nagkuyog matarimor da Uncle ko kanta ba daw. Naa, sa dino nga iti papananda. Nagpakadada nga ta kadag iti asawa ta. Siguro tamayat matikukuyugan da. Timpakadak ka ni tuyang ko paray. Mapanak ag mula di bangkag. So, pinalubusan na kadagaws. Ay, agpadatagayan pare timot impakadak ka ni Banang. Kahit inaksibugan dagiti mulak anateng. Saan madgaya manarigat tag pakada? No may tag trabaho niya, paray. Yun no nakaisem pa ni Banang. Paray, adan sa tukak dito'y pagpagnanta. Apay ada nangag mo aya. Apay nangag mo dyan nangagaw. Adda paray, nagdakkel at tukak dito sa ngwanan ta. Ay, sus! Ay, tukak nga paiso. Ay! Pagay, nagpauba ka mo tadagos dito ang likod ako paray. Ay, sus! Ay, agasam mo na ita nagpauba at tukakan ka nga. Ay, higantin sabat. Ay, wait. Ay, tumaray ka na paray. Ay, wala. Ay, partakam ta mga nusurutin na ta. Kagatan na ta. Alun-unan dat ako ng kidi Ay, aguray ka paray. Preno. Apay, paray. Ay, bumabak dito yung likod mo. Ay, nagdagsang gagaya paray. Ang nabailan ka mo na itaray. takrot kamot. Ha? Apay, asyak di takrot ngay. Kitsi ka nagpaubakan niya paray.
Eto kaklaan kabutang mahaw. Ay, si Kaati Takrot. Iso ajak patyan yung baga di maskulado a lalaki ang naturad ka, kapitan. Natapag dua-dua am rajay nga imbaga na. Uy na, tukak unli, kasta una yan, tibutang ma. Ay, dahito tibagakan ka ah. Denggam analaeng. Ha? Ano daw ito paray? He, di mo tagtagibas si tenti ka bailak. Talaga ang naturid ha. Kaya, naturad. Ang pagpakatawa kan sa mo, paray. Napanag-nagkakaunti kinatakrot mo, paray. Agkita ka iti managdakdakas. Ha? Pagkita nga, iti managdakdakis, paray. Uray kriminal. Uray anya pati klase na a kriminal. Da ipasangom kanya. Makita ti kinaturid ko. Paray! Badaw, nakamula-kamula ang ijebangkag. Wait, siya pa'y matikunan. Minulak amin, tapno awanti makunan. Very good, no kasta. Tuya, ada ka diyam amo mamanagdakdaki sa tao. Ay awan, tila sasawam. Kriminal nga ada mamaw. Awan, apay ay adamagam dagita kanyak. Puro nasasaya at atat tao dagiti gagayim kaw. Ay, pagbiro ka ngayon iti kriminal. Na, apay ngagbiro kay ti kriminal. Ay awan lat di ka pampanunutan. Ipasango nga ron ka ni kumpare ngayon tayo. Kaya't ko kita panagnagan na kanyak, ti kinaturid na nga ibagbaga niya. Kagawad, no sumangpet ni uncle ko dito'y barangay haul. Ibagam ama pa nakagarami jay daya. Amangan nga mino birukan naktumanain. Adda balasang akursunadam ijay daya. Wain kagawad. Ay, kumapang ka ah. Nakipumada ka iti pumada ni uncle ko di talamisahan na. Ay, sumot lagayam ana silang day tabok mau. Kan tinulad mo pa itibis ngay ni uncle mau. Bareng ano sungbatan na kun Jer Armay. Sapay kumaa. Ingkan. Ngamnay, agan anlad ka. Ado tinaluloko di tadaya. Ay, naturida kagawad. Sandangan anwen da kita alukaw. Asidiga ko niti balay terar makabalasang. Sigurado asong batan na kaon. Takas taunay ti kinataraki kita. Hoy! Naglastog ka nga magmag na! Ha? Sino kayaw? Di na kami amamaw! Na kami ti siga-siga dito'y daya! Pwesto! Patayin mo amin, ti umay dito'y adayo. Ay, umayak lang nga garam. Kukuha mi amin ang pabalasang dito. Pwesto! Ha? Ay, sana mabalinday ta? Apay, lumabang ka! Ay, sus. Ay, didak biti-bitan na. Nagpigsakan. Kaya't mo tayo wasiwas kakat ipurwa kay Jebulan. Ay, sana. Idisuda ka. Ay, talaga ngay purwak na ka na ita. Ay, Hey! Hey! Ay, Ibatan nyo ni kaada ka. Kapitan ito yung magkita. ang kalintang. Kung nagtumat, asan nakabaybayan? Hey! Sakti sang wanyaw. Ito na gado kami. Ayat mo, tibatok-potokol tito lang mo. Nag-ado kami! Pwesto. Sa ukay laasaw! Ay, anay ko, anay. Ha? Inaglayang kagamang kail. Ay, nagturit kang napigsa ka. Sige, Angkail. Danugan kang kugtaram da kita naglalastawg. Sige, Angkail. Pilayam amin ita. Anay. Natukol sa matan dito sa kakon. Umay kuman kita, nagiti pag-iistoryaan da, kinalaban ni parente nga naglalastawg. Sakit. Aw, isod da kita, tataba daw. Talaga ka di ani uncle mo, tinangkalaban ka na kita. Wain tataba daw. Dinandanog kan kinugtaran na ita. Anya, Nagpartak ti kugtar kan danog na. ay naglayingay, nukasta. Hindi addaman ng simugawd, kinugtaran na. Hindi addaman ng simugawd, kinugtaran naman ay. Kinugtaran naman ay. Naglay nga talaga. Kaya't mo asawin, kabayatan na dumandanog ng uncle mo, at dapat kugkugtaran na. When ko nagtumit kan ka, napaggigidan na amin ida kinalaban. Ayun na yan, naglayingan nukasta. Talaga naturad nga raw. Ay, natatabadong. Tiki naturad, saan lang nga agpatingga iti balikas. Nudikat aramidan.
Ala sige! Ditan tinagpatinggaan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Makapasurun ti kasta, kapitan. Ay, surun kan. Apay kadimanan ka ba dong? Naggapuwak iti barangay hall maray. Mangala ko may ti barangay clearance ka. Awan may ti parinting agpirma. Napanan na ngay. Ay, napangataman ni Jawitingan ah. Nga ta? Ay, masuruna ka talaga. Alakat urayam nga agsubli iti barangay hall ah. Inton kwan, mapanak ni tabangir a barangayan. Taijayak ang mga lay ti barangay clearance ka. Anya? Kasapulak kumaitan kay. Mawan mo ni parinting agpirma. Pangusaram aya iti barangay clearance. Kasapulan nga ron ijay sirka katrabaho ijay ilay. Sandak nga awatay, noon barangay clearance ka. Aya, anya ngay atrabaho. Dishwasher lang makidi ti may sa restaurant, maray. No apa, kasapulan ti barangay clearance ah. Kaun ah, kasta talaga. Uray anyan sa trabaho, itakat kasapulan ti barangay clearance. Sa payawan ni parinting agpirma. Kaurayam ah. Ununain ng tumot ti mapanijawitingan. Ala, agsubli kan tulaangan iti barangay hall, bareng maranaam taon. Yan na to yan. Nanda kayo mat dito yung barangay hall. Wan kwaraw, mga laak ko maiti barangay clearance taka sa pula. Ngam awang kanumo ni Kapitan nga agpirma. Ay, kwa, nagpailay. Apay, pangusaram iti barangay clearance saya. Agaplayak nga raw iti may sa laundry shop ijay ilay. Kitnasken kanong adda barangay clearance. Aya? Ay, urahin yung warad ni ang kalinding ah. No sa dino ka tinapnapanan na ah. Unaw napan nagtaya iti huitain. Ha? Ay, napan nga raw di dyan ilay. Ada kasarita na ijay, apada na kapitan. Di ko nam kiday. Ada ijay huitingan. Madama ti duty na dito yung barangay hall. Ngam sa balay, ti mapanar-aramidal. Apay ka di adiyo pat dyan, anapan ni dyan ilay. Napanigay huitingan ko na ma. Saan nga raw? Napan ni dyan ilay. Ada kasarita na ijay, apada na kapitan. Anya nga oras nga sublay. Tsaka mo ah, agsublin tulat na ah. Bagbagam niyang kalmaw, kwaraw. Ngamain, adaw ti kabaranggayan nga grikriklamaw. Akanayon kano nga awan ni Kapitan. Ha? Kaya't nasawan, saan nan amar aramid ti pagrebengan na kas Kapitan. Hanggang, may tagsapa datatabadong kanana to yang. Kasapulan da kano ti barangay clearance. Apay, pangusaran da ko maiti barangay clearance. Nag-apply da kano iti trabaho. Ano trabaho nga ikot? Bakit kadlakay din? Tsaka mo ah, nagsublidan to ka na. Iso apirma mo ti barangay clearance data kasapulan da. Ay, katuna. Kena ko na ni nana tuyang. Nga do kano ti agreklamo ken ka. Ngamin, saan mo kano nga aramidan ti pagrebengam kas kapitan? Ay, nagadukot nga mo dagita at taon. Akaslawan na saya anar-aramidak dito yung barangay tayo. Yay. Kasta talagang kail. No nasayat nga aramid, sanda makita. Tapasig abid daw ti makitkita da. Eh, no kayat da. Isudan ti Kapitan. Sukatandak laangan ah. Kita akman tilaing da. Mangkail, palagipan kayo lang. Ang mga numaliplipatan yun ti pagrebengan nyo kas kapitan. Liklikan nyo nga minti sugal. Eh, don't worry, tadyak bye-bye anti pagrembengak. Pakadadailam na itanggal. Isuan na saya at no ipangpangruna yung ti trabaho ito ti barangay. Kanya kaya tante agulbud ka dagiti tao. Ah,
Tunggalag damag da kanyak. Agulul budak latta. Di mo sungsungpatan Panawam idan, nagdamag da. Namangan no damot makunada kanyak ano kasta ti aramidag. Iso nga. Agrasunak lata na. Ibagak nga da kasinara kayo di ilay. Ay, mayat! Tanong mga baka ikang ka iti balatom. Ay, kaano pa nga mga bakayaw? Awan to pa'y nangabakan nyo rin na minsan lang. Iso aliklikan yung tisuga lang kay. Apay marituyang, anya ti ibagam ta imay ka dito'y balay. Adda ka din ni Kapitan. Ay, nasa pamutarimwar. Ken apay amasursuron ka. Masursurunakin ni Kapitan. Agasam, saan na pa'y apinirmaan niya barangay clearance may kinibadong kao? Ha? Pirma na lang ti kasapulan. Ngam di na lakat pinirmaan ang sakbay anapan ijay huwitingan. Ha? Awan dito'y balayaw. Kaya't nangarod asawain nga adda ijay huwitingan. Anya? Ha! Dayta, Kapitan! Kapitan Huwiting! Kurog! Adda ka! Ngay, ang galing tayong. Nakaragrag sa kamat ngayon may titi balay ka, oh. Nangabakak! Ikang ka iti balatom. Nabak kayo tiwiteng. Tagtagari ang mga noda makangag. Mano nga itinabak yaw? Nawadwad mo basit. Mabit lang at ikang ka iti balatom. Atoy. Ha? Ha? Oh, wala tamit nga agpaiso da ito inyawat yaw. Thank you, Ikang kamanti kwarta ta gumatang ka iti pagsangwanta. Uray ta, duwa ta laang mo't nga agsyak. Ay, katuwa na ang kay. Arigla daw. Munto'y nga rudan tigatang ka. Enteng, damagaw anangabak ka iti huwiteng. Nangabakak iti huiteng. Itad ko kang katidaduma ang kukwak tidaduma niya. Dayta ka din huwiteng ti ipangpangrunam ngar aramidan, Kanayon kanong awan ka ija barangay hall. Ha? Idin to tamasapsapa kamot nga agga po dito'y balay iti inaldaw. Katno, ako agjut-juti Anya nga rod ti kaya tasawan ti mangmangag ko asasawan dagiti tattao. Asika kanaw, kat kanayon ti kaawan nyo ijay barangay hall. Apay, asino ayan day tabang patpadakas ka niya? Agpili ka, inteng. Huweteng, wano ti kinakapitan mo. Anya? Agpili ka. No mas importante kan kati huweteng. Sige, agresign kan kas kapitan. Iko ay niba nang mit. No di mo matlaang maaramit ti pagreba nga makas kapitan. Agresign ka laangay. Ay saan Apay ta pag-resign ng nakmat. Agresign kan, inteng. Ha? Kababain ka laang. No agtuloy ka pa'y akapitan. Aday tamot huweteng ti ipangpangrunam. Inton bigatan ti meeting tayaw, kapitan. Ay amo, sana masapul kay bagam. Ipalagip ko laang, kapitan. Tama nga, no tumalaw kan tumanon. Tumalaw asasawom kagawat ko nang. Mat, amang ano aglibas ka manen amadama ti meeting. Kaano pa'y naglibas Ay na, kapitan, di ka naglibak pa'y. Basta ipalagip ko kan ka, ang meeting tayo nga opisyalis inton bigat. Amo ka di! Ay sige, tada pa'y papanagayam. Wala daw ako na. Anya! Sige! Nagdardarasan anapan. Mapanman ngatan ijay huitingan. Adda parikot ko, Kwarong. Iso ako mamang ako makinig, kapitan. Tabarang masulbar ti parikot ko kinilakay ko. Ha? Anda barikot mo kinilakay mo, di na? Awan, Kwarong. Awan mo't gayam ni kapitan na pangibaga ako, ma. Hindi mo pigsaan ti sangit mo, di na? Anya ka diti parikot mo kinilakay mo, aya. Sige, sa akong ti pangibagaam. Barang at na maitulong ka. Apay, kapitan kaya, tasika ti pangibaga.
May sana ka, kapitan. Ala, iba nga maun, barang nga damay tulong ka. Kasanumat nga min. Saan na kayat nila kay ko ti maturog ijay silad me. Anya, dahil tati parikot mau. At da babae nila kay ko kwarog. Pahingay nga babae nila kayo mau. Itian niya agapaw. Diyan mo kwarog. Amo ko nga pang. Anya ko matirason. Kasi tiaramidam di na. Kanayon kang agdigaws, nga uray sa bunla paglabati aramatam. Kanayon kang agsagaysay, kita man tabuk mau, kaslasana na sagsagaysay. Kung nagsukat kamot ay ti duster mau, sa balin ti angot mo di na. Kaslasana na lablabaan ti kawis mau. Anya? Kan uray dagiti anak mau, kanayon mo idaadigusan, takakutkuto da. Agdalos kami tani di balayaw. Tapno maragsakan nila kay Mau. No kasta sumangpat ka nagkapoy ti trabaho. Kasta ka day. Wan. Mala. Padasam nga ramidan dagiting balakad ka. Makitam tao tinasayat a resulta na. Integ, anya jay damag ko. Anag sa saruno, dagiti mapan ije barangay hol nga agpatulong ken ka. Ngem, ni kwarog ti sumango kadakwada, taawan ka. Adamit dagiti kagawad ije anak kajutay. Angem si Kati Rumbeng nga dayjay, kasi Kati Kapitan. Daa. Anya nga ti diferensya na, kagpapada kami nga opisyal. Ay nainteng, mangrugi ka man ngatan ako nak. Ay, at least kit di ata adan ni kuarag nang bagbaga kadagiti ada parikot na. Iso nga awanan ti parikot. Apay, napnapanam ngamen. Napan ka manen ijay huitengan. Aniya ko ba? Oy nainteng, itiday tangar aramidam. Awan ton mayat amang ibutos ken ka inton sumarunaw abasing kawal. Aniya kita awanan. Agresign ka laangan. Tadi mo mat maaramid ti pagrebengam akas kapitan. Ay na, kasta ka na yung tiibagam kanyak. Apay, asin nung araw, di magsukat kanyak no agresay na. Saan mo naparikot dayta? Basta agikat kan kas kapitan. Tadi kaket mangi babae. Ay, kuwaraw, agikatak sa ngagpayson kas kapitan. Ha? Kay, sino ay ti sumukat kan ka kapitan? Ni tata ba daw? Ay, sikan Ay, masadutak lang ang kapitan ng kail. Nanti ba ng ano kayat na? Ay, kit uray asinon Apay ngamin ngagikat ka. Ay, jak masangaw ti kinakapitan ka. Apay, mas importante ka diti huiting as asikaswang. Ay, una! Ay nangkail, agbalbaliw kan. Taya ka ataya, ngaman-manu ka lang matamangabak. Saan mo't? Wen mat, sipod nagtaya ka iti witing, na minsan kalangan na nga ba? Iso nga ron ngagtaya aklat tabarang mga bakak to iti dakdakal. Sana nasayat ati kapitan katagwit-witing ang gail. Madyakitaan. Ngamin, sugal ti witing. Saan mo't aka na yun? Inal daw to, pay ngagpagna ka dita. Nga agsapsapol iti pagtayaan. Ay sumardeng ka man ba? Timakunak. Ipangpangrunam ti pagrebengam kas kapitan. Iti kasta, awan mako na ti bumarangay kan ka. Kapay ka di atong kalumayak dito yung barangay hall. Kaya't kwa kasarita di kapitan, katjak madandanaw. Rimuar nga main. Kanayon akasta. Sabay ikamang kukumat, iparikot ko kenkwana. Urayim laangan. Amang ano addan to dayjay, inton madamdama. Aniyamot tunday ta kapitan. Pudno ka di tidamag kaw, akanayon ni jay witingan. Ha? Amang ano adda ijay ita. Ay, jakam mo. Ala, agsubli ka laangan inton madamdama, dalmas. Sige. Itad ko ken ka ti cellphone number kaw. Taitiks naktaw, inton adda ni kapitan, ha? Anya ti kaadda, marikwanang. Imbay kamot dito balay. Wan, maray. Taibagakan ka ti sao ti tattao kan ni kapitan. Nga anya? Ay, maray.
Bagbagaam ni Kapitan, ngamin, kanayon nga awan iji barangay hall. Huweteng ti ipangpangruna na. Ay, binagbaga akon, Mare. Kat nasapa mat arumar dito balay iti inaldaw. Agduty ka no? Pudno amasapa amapan iji barangay hall. Ngamrumwar mo't laeng, kat saanan nga agsublay. Kasta? Inton kuan, madamag kon nga addagayam iji huitingan. Ala, bayam Mare. Takasaritak anaimbag inton agawed. Sige, Mare. Bagbagaam ni Kapitan. Sakbay ang madadaal nga interamente tinagan na. Anya ti kayat mo, Inteng. Huweteng, wano tinapintas anagan mo, kas Kapitan. Siyempre, tinapintas anagan ko, Angam si kaamis mo timang daddadaal itinapintas anagan mo. Gaputa mas importante kan kati huweteng nga iso ti ipangpangrunam ngas asikaswan. No kayat mo nga agtalinaad tinagan mo anapintas. Unaem ti trabahom iti barangay mo. Unaem ti pagrebengam akas Kapitan. Anya ti serbiti kanayon mo nga ibagbaga. Asika ti kalatakan, katairan, ken katurudan a Kapitan no dadaelem mat. Enteng, tapno agtalinaad tinagan mo analatak, nasken nga agbalbaliw kan manipod ita. Sige. No agbalbaliw ka, sigurado nga agtalinaad ti respeto ti kabarangayam ken ka. Saan da ka laeng nga irespeto, no dikat ipatagda ka. Iso amanipod ita, agbalbaliw kan, tapno agtalinaad analatak tinagan mo. Sige, taramidak da ita. Nasaysaya at analatak tinagan mo. Gapo iti nasaya at nga aramid mo. Ngam ti aglatak nga agpaiso tinagan mo. Gapo iti huweteng. Maawatam ka day, Inteng. Uwan ba nang? Manipod ita kat agbalbaliw akon. Ngembag nga oras mo, Angkal. Adda kami dito barangay haul. Uwan kahit nasaya ta adda ka, gaputa ada tungtong ita dito barangay hall. Unangkal, iso nga imay kami atanaw, tapno dagbantay. Tamangan no agpinenget manindag iti karibal na kabait ken original white. Ito madamdama kat addadan ta. Maragsa ka na kang kail, tadda ka. Kunak no awan ka manay. Manipod ita. Una ti trabaho kas Kapitan. Agpalbaliw akon. Ayaws. Adda ta amang support kan ka, Angkal. Ay, Kapitan! Ituloy mo tagbalbaliw, tapno agtalinaed ang nasaya at tinagan mo. Ala, sige! Dinan, tinagibusan ti sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Enteng! Insurat ken iti direksyon ni Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.